Rov qab los thaij me ntsis kom rau nej saib. Noj caj ua li kab lub yaas lawm no los nov tus nom na, cov ntsia na, cov ntsia phom tej los kuj muaj tib si na. Dhau ntawd no los cov ntsia uas ntsia txo, ntsia txo phom na, M4 na, M4 na. Xob phob phom cua ces ntu no kuj qhaj na, kuj qhaj kuj tsis paub tias puas muaj tuaj ntxiv tab sis mas a laij qee yam kuj tseem muaj thiab. Leej twg tus ntsia no yog poob lawm no los kuj xaj tau na, cov no mas nws tsis muaj qhov puav. Tab sis mas feem ntau ces yog uas koj tua theev theev lawm koj nqa ncho tej ces nws cov ntsia no mas lawv tsis ua ntsia tuag na yom, nws ua ntsia uas koj pab laib na. No ces tej zaum koj ua theev theev co co ces nws kuj poob lawm thiab na yom. Ces li no xwb los koj nrhiav tab laj nws tsis muaj. Pais has hoob kws ces lawv tseem ntiav lawv kws ces tseem kim tshaj qhov koj yuav ib tug no thiab na. Rau qhov cov no mas nws tuaj ngas tuaj, ces nws yeej haus haus na, xob phob M4 na. M4 ces coj los ntswj kiag rau xwb ces yeej siv tau na. Cov kiaus yeej sib sib dhos lawm. No caij ntawd no los cov ntsia na, ntsia kuj muaj ntau qhab naj thiab, muaj npawb me me tuaj mus rau npawb loj loj. Muaj tag nrho yog 300 lub na, 300 lub los yog 300 tus ntsia na. Tau heev siv na, muaj lub loj loj los rau lub me me ais li, cov me tshaj plaws ces cov nyob nag na. Lawv tej koj yam hauj lwm koj yuav siv txog, kho moo kho kheej electronic lauj, kho kheej cak lauj, kho puas yam puas tsav, yog siv txog tej ntsia me me no ces muaj na. Cov me no ces muab ntim rau hnab thiaj kom uas nws txhob poob thiab kom nws muaj, kom nws pes npawg na yom, nws muaj npawg ib tuaj mus li na, npawg ib npawg ob tuaj mus li na. Nws kuj muaj cov luv zog ntev zog thiab na. Dhau ntawd no ces cov kab ces no ces yeej uas hauv nrog cov ntsia uas nyob no li os. Kab ces muaj tsib tug los yog tsib uas tsib npawb yom, tsib npawb tsib qhab nas. Tus me ais tuaj mus rau tus loj. Tus me ais no ces nws kuj haum rau cov ntsia me no. Tus npawb uas loj zog los yog tus kab ces uas nws loj tshaj cov na, siv rau cov ntsia loj na. Yeej hauv no. Dhau ntawd koj tseem coj mus siv lwm yam tau thiab yom, qhib uas tej no ntawm tej koob xuj los tej, koob xoo los tej los yog lwm yam, lwm yam ntsia uas yog nws siv cov ntsia uas rau nreej no na, los kuj siv tau tag nrho. No tus no los muaj na, leej twg uas toob kas no los ho xaj tau na. Yuav los xaj tau cia los haj yam zoo rau qhov tej khoom no mas tsis paub tias puas muaj tom ntej na. Tom ntej no tsis paub tias xyov puas muaj tuaj lawm rau qhov tias txoj cai nws kuj nruj zuj zus thiab ces cov hoo nas phaj li nyob txawv teb chaws ib txhia kuj tsum tsum zom zaws na yom. No ces leej twg muaj xaj tau cia los tsev yus muaj chaw siv ces muab kiag xwb no los kuj haj yam zoo na. Muaj ntau kav na, muaj ntau kav, leej twg uas toob kas no los xaj tau, xa tau rau nej na. Kuv cov khoom tsis muaj mws ob na, hais rau kwv tij phooj ywg sawv daws ib txhia uas nej nug nug khoom nej kuj tias mws ib los mws ob, tsam yog mws ob no na yom. Ces tsis hais tej nyuag a laij me, lub yas ua li los mus rau Koob xuj koob xoo, muaj ntej tsis muaj mus ob li na. Yeej yog mus ib tshiab tshiab tiag tiag li na. Nej leej twg kawg yuav khoom ntawm kuv ces nej paub lawm na. Leej twg ho tuaj ua lub qhab tshiab nyuam qhuav tuaj paub kuv tuaj pom kuv xoo no no los toob kas dab tsi nug tau na, nug tau sib ua qhia sib pwm xav lawm na. Yog twg muaj los sib faib siv, yog twg paub los kuj sib qhia sib pwm xav na. Hais txog ntawm kev xa khoom no ces tso siab na, kab yam kuj tsis muaj pais thas. Txawm yuav nyiaj ua xwb no los tso siab, xa tsis tau khoom rau nej los yeej xa nyiaj rov qab na, sawv daws ua siab loj na. Nej leej twg twb yuav khoom pab cam ntawm kuv lawm no los kuj ua nej sawv daws tsaug ntau ntau thiab. Pab nias tiv tam kuv tshooj no, kuv tso dab tsi, tso xim khab dab tsi nej thiaj li pom rau yav tom ntej. Tej niag khoom no ces li no xwb los nws kuj tsis muaj muag pawg lug tab laj thiab no ces nws kuj nyuab nyuab rau kev uas xaj kev tos thiab yom. Nyob rau hauv lub online los cov neeg tus ncaj kuj muaj, tus dag kuj muaj, yog li ntawd ces qee yam khoom pheej yig dhau lawm no los kuj ho txhob maj maj ua niaj rau thiab. Qee yam kim dhau lawm tsis tsim nyog no los kuj ho txhob yuav thiab. Yuav ntawm tus neeg uas yus ntseeg siab, yuav lawm yuav tsum tau khoom thiab khoom yuav tsum raws duab raws siab xav. Ib tug txhob dag ib tug, qhov no yog qhov tseem ceeb na kwv tij Hmoob sawv daws. Nej cov uas nej twb yuav yuav khoom ntawm kuv ces nej paub kuv zoo lawm. Leej twg los ua lub qhab tshiab no los ho tseem muaj qhov poob siab no los kuj ua li hais kuj check credit tau yom. Sib nug tau, tso siab na. Leej twg toob kas khoom dab tsi no nug tau, xov tooj yog 28167721. Hu los tau, WhatsApp los tau na. Ua tsaug.